East Takarjula Edishi Village ni bisingo khopjak Hori Kumar Kamiwo thangkha atishani bodol rok sawi mankha buma bufa gărui onjo debormatai bini bahana jok borok khoneino nukhung khlai tonglaimani tei borokni bial tei borokni birmani koktumarokno saimana bagui thangkha atishani adong rok tei sawi mankha o taklai bisiwo buma bufa gărui phano bo saisung tuition phrungui bahana jokno teino bo madhyamik pass khlaimarokni jeng koktuma khnawai mankha aro o thangai atisarok je juksak borokni thaniwo chubalaimani tei yafalaimani bo jeng nugui mankha phedising nainai lene chini dopani kokni mangkhini bisingtei chini atisarok chini bukhok onjo debormano oma heke chubalai khatai tamo ongkha borokni nukhungni jengjal rok abono tei jeng khnai nailayana bung sagradi pila mangke onjo deborma bo school pori hoina pass khlai khatai bo class na pass khlai kana Takarjula South High Secondary School poriwo te madhyamik pass khlai takalai naro khoro busuk tongo nogo khorok nai sabo bai kakai bai kenai kakai ni boyas busuk rong kana 13 ke nini ma babu songkhe biang krida ke bologi krino ni ke bai ke aju chalai naro tuition phrungang sere rongo ke kana jeman manam paino sai tongai koi bosoro bisi busung khanarok narok ko koi bai kani tonglai mane aro 4 বছর babu sunu yakar man ke 4 বছর kakha ke ama sunu yakar thaman ke 1 বছর kakha tabu ke narok kani oro ni ko koi bai tonglai phrogo narok ni problem rok phayada ayo khabo ajora ro phenarok sabni support man sabna rok no chuba keu chuba na rok tong keu kre nini kolom ko sangmani ama hajara bo phaikhna bole ajora rok no doctor rok talangnai ba bithibai paira phainai kebo da tong getabu nang bus kango taibu da porina musung kita porina thangkang ke to kabang mani ni chuba mung ba chuba jak mung nangai tongo heda kena kebono tai je tabu omo ati sarok phaira phai mai keno tai kebono lukurok no ko ko chana da musung tabuk to edisi hapango to government botongo aborok no tai state government botongo omorok no nang kuno kok sanarok da musung kisa sarita chuba chuba ni bale ta porina ni bale Ang ko konya musungo lukurok no sumusukanan bagay tepun konya musungo je Eseng bilin ponan musungo bagay jotan konya musungo isa help kanyan bagay deseng bobi shodo ba thangna bagay sinuk selama phungnan engkang abono sung konya musungo tei norok ol je nokhungo tongmani nokrogo nokharok songsai phaikang ke norok ni kirimung nobarok da phailangno amaherok kirima da hap phainarok ni bukhau ge nokhuk thangnani bagile norok kebni thaniwo saimarok da tongkha ge tini kebono sahornarok da musung nang porimani logi nokhuro ni bagi hambai sini media no tai blai ke o sarik jorago hambai maya pharo tai joto sini kini phainai oro sini leader song atisani tai sing oro tini phainai sing oro khoroburi phaikya tai sini naino sing thanai news bo nukha media o je bini buma bufa gri borokno khipja tai borokni je kosto ke tamhanai ajilai je tuition rok kisa misa phurungui okoi nije nukhung nijino ajibo nijino songo nijino poribo omahike onek kosto ke borok nukhungo tonglayo blai nok boboni nok condition bahamya risk ke tonglayo kabon bagi sang khanai tini sini artisani ngai sang isa asa je manmani
kisasa khata kolom tai kisasa small amount sung tini bono yafarka tai obon ang koyo tai tini bo wan sugo gobang ma tibrasa rok bo phani rangbai tongthongnai tongthogoi tongo bo phani sagao tongthogoi tongo sungsani tongthoksa thogo chamung hamya be kologai bike chalogoi cover bajai tongo kintu study no porashona no blai ke serious na ya important ria sini future tamung no habab na sigya kintu bo tini bom pha krengai niji byaktigoto aji uise nukhung saloi tongke abono kwbangma borok rok nang koino musungo srungthai tongo bini o manani bisingtei bo o mahai je bini step nawi je samung khai tongmani abo hai joto tiprasano saitobdi jate bobishodo sini tiprasani srungnai ro tai tabuni young generation ro sing backbone ng society ni basai manani tai education no sing kaham kese sing joto banya tackle khai manai ambo nang koyo sing bo hai example kaham ngi sing joto no lukurok ni bisingo tai joto ni buma bufarong thane koyo ni jin bo sano o mahai ke bini thane example kaham ngi joto no khakolai di tai wan suk di tai basana chesta khai di nang koyo ta joto ni thane media ni bisingte hamdai